Sì, viene sempre così, vedi? You have to keep them always in vertical In covata Covata Miele, il miele sempre praticamente Miele sempre parte alta E digli giovane covata sotto Ok Quindi praticamente così Qua c'è Miele Nella parte esterna c'è il miele Adesso il prossimo che prenderemo in mano Eccolo lì Eccolo lì Si eccolo lì Vieni, vieni I got him Zoom? Si, I got him Bisogna fare lo zoom eh Andiamo noi Non succede niente Non succede niente It's not dangerous No, they don't bother me, I'm fine No, it's alright Yeah, yeah There you go Sempre così Sempre così Vedi come stanno ferme They don't move, you see Ok, mai così No Sempre così Vai, metti giù Ok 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 Ok